come back and you look around you one day in your life, you'll remember the love you found here. You remember me somehow, though you don't need me now. I will stay in your heart, and when things fall apart, you remember one day in your life, when you find that you're always waiting for the love we used to share. Just call my name and I'll be Rubén, hermano mío, no sabes cuánto te quiero. Hoy rompo este maldito muro de silencio que por muchos años nos ha mantenido en una distancia que jamás debió existir. Hace apenas un mes, buscando respuestas que la rutina me negaba, me fui a sentar a solas a la orilla del río Chillón. Me quedé allí, contemplando la misma corriente fría que vio florecer nuestra infancia. Escuchando el susurro del agua contra las piedras, me quedé habitando el ayer. Me dejé envolver por los bellos momentos que los años no han logrado borrar de mi memoria. Allí comprendí el verdadero transcurso de la vida, que poco entendemos del amor, mientras caminamos ciegos por este mundo. Cerré los ojos
me vi de nuevo en el polvo, siendo aquel niño que lustraba zapatos con su cajón de madera, buscando tu mirada entre la gente para saber que no estaba solo. Y te vi a ti, tan jovencito, tan extrañamente valiente, saliendo a las calles a vender cigarrillos para ganarte el pan. Éramos dos pequeños soldados enfrentando el frío y el hambre, pero protegidos por el manto sagrado de nuestra madre y por la complicidad de Walter, Roger y Eugenio, en aquellas tardes de rebuscar papas en la tierra y de correr detrás de una pelota. Recordé, con un nudo en la garganta, el terror que me congeló la sangre al enterarme de aquel bus que te empujó al abismo y te mandó directo a la clínica. Corrí por los pasillos con el alma rota, creyendo que te perdía, y me diste la lección de vida más grande al entrar a ese cuarto de hospital, herido. Me recibiste con una sonrisa gigante que te brotaba del corazón. Me pediste la radio y en ese cuarto blanco, mientras la voz de Michael Jackson cantaba Un día en tu vida, el tiempo entre los dos se detuvo para siempre. Hoy escribo estas líneas con lágrimas reales, porque no es justo que una historia tan hermosa, forjada a golpes, agujas y ternuras, se ahogue en el olvido. Quiero que este grito sea un espejo para el mundo entero. Vivimos en una época enferma y fría, donde la gente se pierde en la soberbia y en discusiones inútiles, alejándose de lo único sagrado, la familia. Muchos pasan la vida haciéndose preguntas vacías sobre Dios. Hoy sé que quien pregunta tanto por Dios es porque jamás ha conocido el amor, porque su corazón no ha sido capaz de florecer en la entrega total hacia los suyos. Sin amor, hermano mío, los seres humanos perecemos huérfanos, caminando como muertos en una noche oscura, sin tierra, sin cielo, sin luna ni estrellas. El amor es el único milagro capaz de salvarnos. Es la escalera de fuego que rescata las almas del infierno del orgullo y las eleva hacia la luz del cielo. No dejemos que nuestra separación se repita en ningún hogar de la tierra. Que nadie espere a que sea demasiado tarde para correr a abrazar a un hermano. Porque la vida vuela, y cuando finalmente nos rendimos ante Dios y elegimos el perdón, Él siempre hace cosas hermosas. Pero déjame serte franco, Rubén, mirándote a los ojos desde mi propia miseria. Yo quisiera ser ese hermano perfecto, maravilloso y ejemplar, que quizás tú deseabas tener a tu lado, pero no lo soy. Soy solo un hombre imperfecto que ha cometido un mar de errores y que hoy está tratando de corregirlos. Sé que nunca seré un hermano extraordinario. El dolor nos han golpeado demasiado duro últimamente. Hace tan poco nuestro tío, Teodoro, cerró los ojos y se nos fue al cielo, de la misma forma en que se nos fue mamá, dejándonos ese vacío que nadie va a llenar jamás. Y a eso se le suman tus propios golpes, el accidente de niño y esto último que me enteré por mi hermana Eli, esa caída terrible de uno de tus parlantes directamente sobre tu piel. Y vengo yo ahora, en medio de tu dolor, con este vídeo que parece una queja, a ponerte más peso sobre los hombros. Perdóname, hermano, tenme paciencia. Tu hermano no es un hombre de riquezas. Soy un hombre simple, un trabajador ordinario que vive el día a día encerrado entre agujas e hilos, remendando telas, mientras intento remendar mi propia alma. Sigo cometiendo errores, porque la vida es así, un mar bravo de equivocaciones del cual intentamos aprender. Pero en medio de todas mis fallas, tú tienes un problema conmigo, Rubén, un problema que no vas a poder solucionar. No importa cuánto me ignores, no importa cuántos años
haces sin mirarme. Yo siempre, hasta el último suspiro de mi vida, te voy a amar. Si estás atorado en tu silencio y sientes que ya no hay solución entre nosotros, tendrás que resignarte a pasar el resto de tus días en esta tierra, sabiendo que en algún rincón del mundo hay un hombre común, corriente y defectuoso que te ama con todas las fuerzas de su ser. One day in your life, you'll remember a place, someone touching your face. You'll come back and you'll look around you. One day in your Un día en tu vida recordarás un lugar, alguien tocando tu rostro. Todo volverá y mirarás a tu alrededor para ver. ¿Te acuerdas, hermano Rubén, de aquel hospital? Yo llegué desesperado, con el alma en un hilo, temblando de miedo a lo peor. Tú tenías apenas 9 añitos y yo 12. Éramos 2 niños ante la fragilidad de la vida. Pero al entrar a esa habitación, me regalaste una sonrisa tan limpia que me devolvió la paz. En tu dolor, me diste una lección eterna. Yo cuidaba mi radio turquesa con recelo de niño. Era chiquito, mi gran tesoro. En casa me decías, préstamelo, y yo me negaba por el temor tonto de que lo dañaras. Pero al verte vulnerable en esa cama, lo material murió. No dudé, te lo di, lo prendiste. La aguja buscó la frecuencia y justo allí el universo sintonizó esta joya musical que selló nuestra existencia. Me recordarás a mí un día en tu vida, recordarás el amor que encontraste aquí. Me recordarás de alguna manera, aunque ahora no me necesites. Hoy, esa hermosa letra describe exactamente lo que somos adultos atrapados en las diferencias e indiferencias de la vida, caminando separados. ¿Por qué alejarnos, hermano? La vida es un suspiro. Tenemos que vivir unidos con nuestros hermanos y guiar juntos a nuestros hijos. Nuestra madre nos enseñó con su ejemplo a ser un solo puño. ¿Acaso lo olvidaste, hermano Rubén? Sé que Dios me está oyendo ahora mismo al escribir esta columna. Sé que estas palabras son un canal de su amor para tocar sus corazones y recordarnos que debemos volver a estar juntos. Un día en tu vida, cuando descubras que siempre estás sola por un amor que solíamos compartir, solo di mi nombre y allí estaré. Sé que cometí errores. Los tropiezos son parte de vivir y hoy les pido perdón desde el alma. A veces te veo como un sueño lejano, pero mi cumbre de amor absoluta es la familia. Eres tú, son ellos, y
y este mundo que necesita sanar. Yo soy como un atardecer que se apaga, pero que muere por darles el abrazo fuerte de ayer. Cuando no existían rencores, es por ustedes, por mis hijos y por ti, Rubén, que sigo adelante con ganas de vivir. No importa lo que piensen o si no me comprenden, yo solo los amo con todo mi ser. Por eso rompo el silencio y llamo a mi sangre. Le hablo a Daniel, a Ana y Eugenia. Busco los corazones de Walter, Roger, Akuchin y Patrick. Nombro con ternura a McCall, Mayumi, Junior y Brisa. Y abrazo a Mari, Kelly, Cele, Anki y a toda la familia. Perdónenme si me sintieron como un extraño. Mi único sueño es alcanzar sus corazones y volver a abrazarnos. No me digan que es una ilusión. No me digan que es imposible estar unidos como cuando éramos niños. Mi corazón se ahoga de amor en el mar de sus corazones. Un día en tu vida, cuando descubras que siempre estás sola, por un amor que solíamos compartir, solo di mi nombre y allí estaré. Desde 1995 el grupo Acoser ha sido un puente de amor. 3 décadas compartiendo oración, salud, conciencia, risa que sana el alma. Risa que sana el alma. Gracias por permitirnos ser el faro que con fe nos conecta con el universo y nos guía siempre hacia Dios. Nos guía siempre hacia Dios. Nos guía siempre hacia Dios. Gracias por caminar con nosotros. Nuestra misión es y será siempre